Nunca subestimen el poder del sonido en audiovisuales. Hace poco hice una intro para una ocasión especial que pronto verán, y miren la diferencia que hace. Primero sin sonido. ¿Qué tal? Ya me lo dirán, pero capaz no hayan entendido incluso qué pasó exactamente. Ahora miren esto. Es otra cosa completamente. Cuando haces cartoons, no solo caricaturizas los objetos, sino el movimiento mismo. Es como hacer una especie de caricatura de las leyes de la física, y como el sonido es un fenómeno físico, realmente complementa muy bien al sentido de la vista para establecer esta caricatura. Es por esto que un resorte cartoon, que no suene chistoso y exagerado, se siente incompleto. Lo que puedes lograr al ponerle atención al sonido de tus creaciones enriquece mucho tu universo.